Nyob zoo sawv daws kwv tij na, ntawm no kuv coj nej mus saib peb lub tshav pob cov tub hluas ntxhais hluas mus dhia tsiab pov pob xyoo 2019. Yog hais tias nej pom peb lub tsiab peb caug no, yog hais tias tus me ntxhais pom no, qhov no muaj cov tub hluas coob kawg, yog tias nej nyiam nej tuaj saib tau. Tus zoo ua tus hlub los twb muaj, tus zoo ua tus ntxub los twb muaj, ho cov txiv neej pom cov me ntxhais nyob hauv kuv zaj video no, yog lawv ntawd pom zoo ua poj niam los yog zoo ua nyab. Thov caw nej sawv daws kwv tij tsis hais tus deb los yog tus ze sawv daws tuaj saib cov hluas nkauj 2019 peb zos no. Xyoo no yog xyoo lawv nyuam qhuav hlob tuaj xwb, tseem yog ntxhais mos 15 rov nce xwb na. Ho yog hais tias nej tuaj nrhiav hluas nkauj peb rooj teb no, nej yuav tsum coj cov hluas nkauj los yog hais tias cov ntxhais mos nyuam qhuav 15 16 tuaj ntawm peb cov tub hluas no kuj tsis tau muaj hluas nkauj los yog tus hlub thiab. Ho yog hais tias nej tsis coj hluas nkauj los yog hais tias ib tug me ntxhais tuaj peb rooj teb no, nej sawv daws kwv tij Hmoob cov me tub tsis txhob tuaj nrhiav me ntxhais hluas nkauj nws zoo ua poj niam zoo ua nyab ntawm peb teb chaws Hav Laj Xiav, teb chaws Tiaj Nqeeb, tsis yog hais teb chaws Xyaw Cuaj xwb, peb teb chaws Tiaj Nqeeb no yeej muaj ib yam nkaus thiab. Ua tsaug, tsis paub hais ntxiv li lawm, txhob xav cas ib tsoom kwv tij saib. Yog hais tias leej twg nyiam kuv npaj video lossis npaj movie kuv kuaj noj tsiab 2019, hnub no yog hnub xiab peb. Leej twg nyiam, leej twg yuav tsum nias lub đăng ký tim no lossis yog lub tswb liab liab ntawm no, kuv tso lwm zaj tawm tshiab nej thiaj paub. Ho yog hais tias nej tsis nyem kuv cov no mas kuv yuav tso hluas nkauj Thaib lossis hluas nkauj Nplog, hluas nkauj Hmoob Nyab Laj nyob teb chaws Hav Tiaj Nqeeb zoo nkauj kawg. Ua tsaug nawb.